ég veit ekki hvernig ég að fara. Það fara self og það voru lengi þar. Sagði vildi að ég kem með honum alveg upp og ég að hann vilja að ég læma með hans bara ég geta ekki ekki nema hún vilji að ég læði hann að þú veist að ég að við lögum hvort annað bara það í okkar valdi að gera það fyrirtækinu mínu og ég hef ekki fengið það tilbaka þannig að bæði Árni var eitthvað að tala að pappa er látna af vasapenning og það langt frá því að séu vasapenningar að ég hef peningar mínu peningur sem ég fekkur íbúðinu mínu og lánaði fyrirtækinu mínu og Sigurður sjálft þetta er 700.000 kall á því líka og það bara alltaf læg og ég hef komið að penna hver Ég ekki sækast peningum og ég veit ég vil ekki, ég vil bara geta gert það sem ég þarf að gera geta veitt bönnum mínum það sem þeir þurfa ég vil ekki meira það og ég vil ekki verða eitthvað fórríkur og bönnum mínum sérskóla og svona sem ég, það ekki það sem ég vil það ekki það líka sem ég að tekla núna þó að fá bara aðtekli þá það ennþá fólk bara ég bara venni ljóðu strák fellaskóla og rýmaskóla og rýmunum og kassa og blika úr þegar ég fættist og svo dvergabakka eða svo í flúðasili og svo í dvergabakka og svo í vesturbergi og
og í Kvassanleiti og svo myndi ég á Gugga á Garðarstrandi og svo myndi við á Miklubrautina og svo skildu við og þá nei, við vorum búin að flytja upp í Vesturberg 31 eða eitthvað og byggja nýju eða eitthvað þegar að við skildum og þá flytti ég til sýstur Sigga í Auðbrekku og leiði ég á henni allir og sig við náðum saman og flutti þá í læn á Álfarsvinn til Rebekku og Sigriðar já, og svo tóku ég og Sigrið og fluttum upp í Hamrabúk leiðum okkur íbúð þar þegar að Tinna var bara nokkra nána og vorum þar í hálft ár held ég og fórum svo á Miklubrautina Miklubraut 60 eða það sem að Estir að manna átt íbúð og það sem að Dilda bjóðum til að vera henni og Albert og hérna Elina og þaðan fluttum við séu í Auðbrekkuna þar var ljóst að við varum að fara eignast barn segir það var já þá breyttist líf okkur við erum orðið að róa skyldu og bara djanna og bara hættum að djanna kemum að spýtu og komum að lifa fullsamt lífi og svo fór það bara að vera á mikið brúndina og við hættum að alltaf marga skyldur að vera með líka þrjú líti bæts okkur hrunið svo kom já bara fór sér í háskóla í sálfræði og það var bara alltaf mikið að gera á lítið tími og endaði spurningu yfir því hver að gera hvað og svona stríð allir og ég ætla bara að segja það svo að aðri myndi ekki í þessu stöðu þannig ég bara elska hvort annað og rækta sambandi ykkar og ekki gleyma því það miklu mikilvægara en miklu flott hús ykkar og svona þessu Stefán, hann var á mig og